Bapak Ergonomi Dunia, Profesor Ida Bagus Adnyana Manuaba, séda ring tanggal 4 November rahina dibi. Ida séda ring Rumah Sakit Prima Medika, ring yusannyane sane kaping 83, sangkaning pinyungkan kanker prostat miwah diabetes. Ida Sang Palatra sungkan saking warsa 2010 sahananing ngamargiang operasi kanker prostat, saha wusan punika Ida sayan kenak. Ring tanggal 16 Oktober warsa 2018, Ida mawali sungkan mawinan katambanin malih ring rumah sakit, saha Ida séda ring rahina Redite tanggal 4 November warsa 2018. Salami maurip, Ida setata mapiteket ring okan-okannyane, mangda setata disiplin saha sederhana. Profesor Adnyana Manuaba pinaka dosen kapertama ring Fakultas Kedokteran Unud daweg warsa 1962. Ring warsa 1964, Ida dados Ketua Musyawarah Antar Sarjana ring Bali wiadin Dura Bali. Rikalaning harian Bali Post kantun mapesengan Suluh Marhaen, Ida dahat sering makarya reriptan ring rubrik Balai Banjar. Yadiastun Ida masekolah ring Belanda, Ida tan surud-surud makarya reriptan. Mantun Ida Rudinal Baihaki maosang, yadiastun ring kursi roda, Ida taler kantun ngicen paurukan nguji tesis wiadin ngicen pembinaan majeng Bina Vokalia Bali. Piteket Ida wantah mangda setata nincapang pangruhan saha mangda mawiguna majeng wangsa panegara. Masa hidupnya, beliau sosok yang patut menjadi panutan kita semua, karena pesan beliau selalu tuntutlah ilmu setinggi-tingginya dan selalu kritis. Jangan diam dengan keadaan kita, dan setelah kita tahu jawabannya, berbagi dengan lingkungan yang terdekat, minimal dari keluarga, di kampung, ya kalau bisa yang lebih besar lagi ke negara, seperti itulah. Jadi beliau akan tetap memacu setiap orang yang dilihatnya untuk terus belajar dan tetap kritis. Itu yang kami kagumi dari sosok beliau. Profesor Ida Bagus Adnyana Manuaba wantah ketah kauningin pinaka bapak ergonomi dunia, saha sering kajudi pinaka narawakya wiadin dosen tamu. Ida nilarin rabi sane mapesengan Mariana Dorothea Amelia Manuaba antuk limang diri oka. Trimaja Bali.